чун авазва гьаятда, и Кьасумхуьруьн санаторий, Кпул и тар лугьуда. И санаторий вири Россиядиз известный. Иниз кьуд патахъай Россиядин маса областрайни, Дагъустандайни, гьар патахъай къвез инсанри чпи къвез ял язавай чка я. И зи патав ацукьнавайди им зи дуст я, виликдай ада консервный заводдин заместитель директорвиле кӀвалахнавай Меджидов Абдул Рамазанович. А къвалалайди гьамани зи дуст я Алисултанов Надир Межудинович. Гьадан а заводдин кӀвалахнавайди начальник, технологвиле. Ахпа ада гуьгъуьниз куь хъфена и райподин система, райпод системада кӀвалахна. И заводда куь кьве ихтилат авун кӀанда, ма Абдул стха. Ну, зун 71 лагьай йисуз Расулова кьабулайди я. Гьа жуьреба-жуьре кӀвалахар авуна за. Расулов квез чизвайди хьи? Эхь, Расулов чизвайди я, гьада гуьгъуьниз вири директоррихъ галаз кӀвалахна. Технолог хьана, начальник цеха хьана, зав лаборатории хьана. И последний 15 йисан къене замдиректорвиле кӀвалахна. Ахпа завод вири патарихъай геремет жезвай завод тир Россияда, са шумуд сеферда пайдахар къачуз, гьамиша гъилерал алай тир. 1500 кас кӀвалахзавай сезондиз, амай вахтунда 700-800 кас авай, сезон тушир вахтунда 300 кас студентар хквезвай. Са консервный цехда 1000 кас кӀвалахзава. 300 кас студентар, местныяр, там, механизаторар, вири исабай вахтунда гьакьван авай тир. Цецинвал ахьтин авачир, но яцӀани инжикливал авай. Вучиз лагьайтӀа и районда маса районрайни хкай кьван емишар, помидорар, абур гердал, там, хъжезвай тир, абур переработка авун кӀанзавай. Пуд сменада кӀвалахзавай тир, йиф-югъ гьана. Только чаз ихтияр гузвай тир са варз, апрель вацра, котельный ремонтдай. Амай вахтунда кӀвалахна кӀанзавай тир, план цӀуна кӀан, 24 миллион банка гузвай тир. Ида зун хтайла тӀимил тир, планар гуьгъуьниз гзаф хьанвай. Ну, са бязи делилар хьиз абур чкӀана, гьукумат маса патахъай хьана, и заводни амукьнач. Гьахьна завод мад вуч, завод гьахьтин, амайтӀани исятда, амма ада кӀвалах жедачир, вучиз лагьайтӀа исятда круглый год помидорар хьанва, круглый год емишар ава, помидоррин къиметар акваз квез гьикьван екебур ятӀа. Са баллонда помидорар туналди, амма ада къимет гзаф хкаж жеда. Механизированный тетрапак лугьузвай тир чаз линия, гьада кӀвалах авун мумкин тир, вучиз сокар акъуддайла, ана са кьуд-вад касдин линияда жедайди агъзуррал пакетар акъатдай. Гьахьна вучда, гьукуматни дегиш хьана, заводарни дегиш хьана, совхозарни амукьнач, адаз продукция хкидай касни амукьнач. Гьанлай чун акъваз хьана, 2003 годдилай кьулухъ заводда кӀвалах хьанач. Расулов гьи итим тир? Расулов гзаф организованный инсан тир, вот, хъсан кӀвалах тешкилдай. Гьам вичин кӀвалахиз килигна, гьа завод вилик кутуна, гьам хутахна Махачкъаладиз, даже глав консервдин, да, консервный промдин директор авуна. Гуьгъуьниз ам Багаевский совхозда хьана, Ростовда агропромышленный комплекс чӀехиди хьана. Эхиримжи Туркмениядин вири консервный промышленность чӀехиди хьана. Гьахьтин алакьун кас тир, гьахьтин инсанвал гвай. Ада гъилик кӀвалах авурла, заз чида, амма я хъсан кас тир. Ихьтин инсанвал квай инсан. Кьамаялар авай тушир, вуч вине кьадай тушир. Ва, ва, ам вири нивдада кьадай гьар са рабочийни даже. Нянихъ гьам гьа заводдин къене яшамиш жезвай тир. Второй сменада хьайитӀани, атана хьиз обходда, килигда, ни вуч лугьузва, гьикӀ кӀвалахзава. Гзаф организованный кӀвалах ийизвай тир заводдин Расуловди. Гуьгъуьнани пис хьайи туш. Последний 10-12 йисан къене мадни хкаж хьана планар. И Абдулла эфендиевич лугьуз хьайи тир, гьада, гьа девирда мадни хкаж хьайи тир. Ну, 24 миллиондилай зарафат туш са гъвечӀи заводдиз, гьакьван продукция гузвай. Дустар, и лагьана кӀанда, ма, чи завод чкӀана, чи районда авай, чи Кьасумхуьрелай завод. Зун и аварухъ галаз ярар-дустар авай Ботлихский районда. Зун Ботлихдиз фейила, Гьана Тулухудай хуьр авайди, гьанани еке завод авай тир. Ахпа Ботдихъ райондин центрдини завод авай тир, консерв завод авай тир. Абуру чукӀурнач, варан-заран авунач. Ам са лётчик тир, Ботдихский гада авай тир. Ам гражданский авиацияди лётчик тир. Ам пенсиядиз фейила, ада чка къачуна Ботдихъ завод. Исятда гьа заводдай акъуднавай продукция физва, импорт физва, за границей, даже это Европада государствойриз гьаниз физва. А Ботдихъ гадаяр, зи дустар зи патав къведайла, за санай сокар гъизва, и помидоры, закускаяр гъизва. Вообще, са ширин тӀям квай абур кьузва абуру. Гьабуру хвена чпи завод. Чибуру чукӀурна. И заводни хуьз жедай тир, вучиз лагьайтӀа 72-й годдиз эцигнавай тир соковый цех. 6000 тонн ичер кьабулзавай тир. Гуьгъуьна хкана и Абдул-эфендидин девирда тетрапак линия эцигайди я, шведский линия, пакетар аваз сокар акъуддай. Гьабур сохранять авуна жедай тир, вучиз лагьайтӀа чи районда авай кьван ичер за бесценок там 5 манатдай, 3 манатдай ина ягъиз тухузва масанриз. Краснодарриз, гьаниз тухузва. Масанриз тухузва, трайлеррай квез аквазва, гьикьван тухузватӀа. Гьа соковый цехни, гьа тетрапакар гьабур сохранить авуна хьанайтӀа, ну, кӀвалах вилик фидай тир. Ну, вучиз ятӀани къачур ксари гуьгъуьна гьабуру яб ганачни, за чидач вучиз чкӀанатӀа, мад зун пенсиядиз фена. Гьайиф, гьа заводди кӀвалах ийидай тир, гьабурулай артух, инал Нагорный Дагъустанда гъвечӀи-гъвечӀи заводар, цехар амазма къени. На ван къвезвайвал. А чи кьилиз акъуднач абур эхирдалди. Консервный цехди кӀвалах авуначиртӀани, куьгьне оборудование аватӀа, они соковый цех Расулова вуч аниз хъфейла эцигай чка тир ам, цӀийи цех тир. Лугьузвачни, 120 цистерна авай тир, 22 тонн физвай. 2000-далай виниз тоннар сок физвай тир адаз. Бутылкайрал сокар цазвай тир. Абур вири современный оборудование тир. Вучиз ятӀани кӀвалахиз кӀан хьанач ам. Исятда чукӀурна ам. И, Надир стха, куьн Махачкъалада кӀелна куьтягьна технологический факультет, куьн Кьасумхуьре вахтунда куьн сразу заводдиз кӀвалахал кьабулна, яни? Ахпа къе ихтилат хъийиз. Эхь, Махачкъалада политехнический техникум кӀелна, технологический факультет. Ахпа 1973 лагьай йисуз зун хтана и консервный заводда. Гьана кӀвалахал хьана. Сифте бригадирвиле кӀвалахна. Гьа вахтунда Ягъибег тир, ама, технолог, сменада. Ахпа лагьана кӀанда, авайвал лугьузва, чи сменада сад лагьай чка кьазвай тир постоянно, доска почёта авай тир. Ахпа гьана кӀвалахна са йиса, ахпа зун перевод авуна, ни Абдул Рамазановича лагьайвал, соковый цех эцигна вини кьиле. Гьана болгарский линия тир. Гьабур оборудованидихъ галаз танишарна атанвай специалистри. Гьала кьулухъ зун гьана технолог хьана. Ганиев Даир начальник цех тир. Тема муаллимди, халат гада. Ахпа хъсан руководитель тир гьамани, кӀвалах вилик физвай тир. Гьа цехда кӀвалахун геждалди. Ахпа са вахтунда ана переходить хьана, лесхоздиз хъфена зун. Кьве йиса гьана кӀвалахна. Гьанани соковый цех тир. Ичер перерабатывать авай тир. Ичер, облепиха, маса тамун емишар кьабулзавай тир. Гьана кӀвалахна кьве йисуз. Ахпа гьала кьулухъ мад обратно заводдиз хъфена. Атана дегиш хьана, перевод хьана. Гьана кӀвалах давамарна. Ну, ахпа дальше ингье Абдул стхади лагьайвал, перестройкаяр хьана, завод акъваз хьана, куьгьне оборудование тир. Ну, эхь жедай, эгер современный линия эцигна исятда аку чи райондиз, лап чарасуз герекзава консервный завод. Вуна инал лагьана, вот горный анра продукция сырьё авачир чкада заводар ахъа хъувуна. И чани продукция гьинизди чизвач. Абур инра помидорар тухуз, гьана консерва. Ичер заготовка ийиз, 5 манатдай ичидиз. Гьа къиметда ягъиз, КамАЗриз тухузва гьанриз, гьанра переработка ийизва. Авач къиметар. А заводдиз са гьасулдайди авай тир, ада вуч кӀвалахзавай тир? Гьасан Гасанагаев. Ам тарни цехда авай тир, ам тарни цех тир, банкаяр, цехдиз акъвазнавай. Ответственный кӀвалах тир ам. Ам, ну, гьадалай къвезвай, ну, консервный цехдиз къвезвай тир, стеклотара къвезвай тир. Ну, гьар ёмкость авай, ну, 0,5, там, 75, трёхлитровый. Це заводди пуд сменда кӀвалахун патахъай, гьам авай тир, ахъайиз. Алакьзавай кӀвалах, хъсан кӀвалах. Хъсан кӀвалах. Вичиз грамота ава. Главный экономист вуж тир а вахтунда? Раджабов Шихбала тир, главный экономист. Ам председатель профкома тир. Профкома тир ам. Ада квез куьмекар гудай профсоюзный динда, мероприятие. Вахтунда ам кабинет кӀвалахзавай тир, главный экономист тир. Ахпа бес чна отчётар абур вири хутахзава хьи. Абур къулар кӀанзава, абур проверка ийизвай тир. Ийизвайди проверка? Вири галай-галайвал проверка авуна, ам хьайила ахпа уже бухгалтердиз передаватьзава. КӀвалах ава, отчётар туширни я, танишни хьайиди гьа хъфей йикъалай гьабурухъ галаз. Къени чи яр-дуствални ава. Ахьтин кьил-кьилел алай кас я. Аквада мукьвал-мукьвал чун встречаяр жезва гилани. Гьа заводра кӀвалах авур вахтар рикӀел хкида. Жегьил вахтар гьана. Абдул Рамазанович, куь, заз чизва, общественный кӀвалахни тухузвайди куь лугьун столдал, председатель совета старейшин я. Куьне хуьре жезвай мероприятийра иштиракзавайди я куь хуьре. Ахпа и Кьасумхуьрел мукьвал-мукьвал акъатзавайди я, и Кьасумхуьруьн дегишвилер авани последний йисара? Конечно, дегишвилер зурбабур я. Зурбабур я. Имам Яралиев Низамудиновичан руководствода кваз зурба дегишвилер тунвайди михьиз районда. Районда исятда кӀвалах квачир кас аваз, даже бес жезвач рабочияр. Зурба пулар къачузва, жуван хуьряйни ава, масанрайни ава. Пакамалай няналди физва абур, маршруткайра аваз тухуз хъийизва рабочияр, хъсан пулар къачузва. Ну, асфальтар хьанва, Нариман Шамсудиновичан зурба дегишвилер хьайиди я. Школаяр ахъайзава. Инал маса ихьтин мероприятие любой чкадал чун вилик квайди я. И Дагъустанда заз ван хьайивал, и чи на сельскохозяйственный ада чна первое место кьазва. Даже Россиядиз известный я чи Сулейман-Стальский район. Чухсагъул чпиз, икьван вилик кутунва, ихьтин кӀвалахар ганва, гьар са касдиз. Са чиз, са затӀни гадарзавай туш, вири ишлемишзава. Надир Межединович, куьн Кьасумхуьрел яшамишда, точно? ЦӀийи хуьре, ма ЦӀийи хуьре, ЦӀийи поселок. Ну, квез аквазва куь вилик, квез аквазва гьикӀ дегишвилер аватӀа ЦӀийи хуьре, квачуртӀа ма. ВатӀа зун хтай вахтунда иниз пенсиядиз фена, куьчейра асфальт авай тушир. А центральный рехъни, трассани, абур фурар аваз, ам аваз, исятда къвез-къвез хъсан жезва. Куьне вуч лугьуда? Дуьз лагьана, зал вилик рахай юлдашди. Имам Яралиев хтайла башламишайди гьа ремонтный кӀвалахар, район муькуь патахъ элкъуьр, дуьз патахъ. Вилик фиди. Гьадалай кьулухъ Нариман Шамсудинович хьана, глава райондин. Гьада гьатта сифте гъиле кьунвай кӀвалахар генани давамар хъувуна. И са тӀимил даже артухна вилик фена кӀвалахар. Исятда ава Саид Мусинович. Гьа темпда аваз физва районда кӀвалахар исятдани. Зун ЦӀийи хуьруьн агьали я, заз аквазва, ана агъуз аллея авунвай тир са паюна ЦӀийи хуьруьн. Гила гьадалай агъуз давамар хъийизва, не исятдани гъиле ава гьа кӀвалах, кӀвалахзава, тендер выиграть авур фирмади, рабочияр вири чкайрал ала, лап иер хьанва, халкьдиз лап шад жедай кӀвалахар хьанва. Ахпа гьадалай гъейри чаз дустар ава, Мегьарамдхуьруьн районда, масанра. Гьабур чи патав атайла, яд лугьуда, шегьердиз элкъвенва куь район. Вири мягьлейри асфальт хьанва. Ахпа ингье аллея агъа кьилиз кьун тухудай ам авайди ма, райотделда. Хьайила ингье прогулка ийидай халкьдиз, жемятдиз регьятвал хьанва. Няни къекъвезни къекъвезва. И квер ава, лап хъсандиз квер освещение. Магазинар ава. Ну, магазинар лагьайтӀа, гьар коммунани ава, ну, хъсан типовой магазинарни хьанва. И фен аватӀа геждал кӀвалахзавайди я. Школадай шей халкьдив фена, хкяна тухуз жезва. Аптекаяр ава гзаф. Ахпа, эхь, аптекаярни лап авазва, аптекайра дарманарни ава герек. Машинар ремонт ийидай начагъ тахьун, ну, начагъ хьайитӀа, вири герек авазва. Ахпа вири, ана, мехъерарди залар хьанва. Ахпа, гьа машинри на лагьайвал, эхь, гьар камуна ава гьа, гьабурни. О, гьа престиждал, гьадалай винидихъ. Автозапчасть магазинар са кьадар. Гьахьтин герек. Масаниз фидай кӀвалах авач, са гафунал кван, Дербент шегьердиз, Махачкъаладиз фидай кӀвалах авач. Ина вуч герекзаватӀа, къиметарни шегьердилай агъуз авайди лагьайтӀа, ужуз я. Хуьруьн халкьдихъ агакьдай хьтин къиметар ава. Продукт хьайитӀани, недай шей хьайитӀани, вири. Гила генани авадан хьурай чи район, вилик фирай, гьуьрмет-хатур артух хьурай. Сагъвал. Сагърай. Гуьлуьгъа, чун вири лезги районриз фена, Кьурагьдиз фена чун, Магана, Мегьарамдхуьруьз фена, ахпа Ахцегь шегьердиз фена, и хив центрар кьуна. Гьабур гекъигайла, и Кьасумхуьруьн вазият квазва? Вири районар, гьелбетда, чи лезгияр яшамиш жезвай чкаяр вири хъсанбур я. Амма чи Кьасумхуьруьн район иллаки хъсан. Чи тӀебиат хъуьтуьл я. Чи тӀебиат, чи чили вири няметар гузвайди я, гьар жуьредин, яр-емиш хьайитӀани, тар, къуьлер, урожайдин гзаф чӀехи абур гузвай, урожай гузвай чилер ибур, гзаф хъсан чилер тирди чаз вирида чизва. И чилер, гьелбетда, ина виликдай чи районда шафран ичер, чи Рычал яд, им виридаз ашкара тир чи Кьасумхуьр гьамиша, даже маниярни авайди гьа няметрикай. Чи Кьасумхуьрел ина вацӀар къвезва, Кьурагь вацӀ, и Чирагъ вацӀ, и кьве вацӀ акахьна, гьа чаз чи и Кьасумхуьруьн чилериз яд гана, гьахьтин хъсан ширин няметар, хъсан девлет ийизвай чилер чи гьа ятарини. Гьа чилералди, гьелбетда, гьа чилерал хъсан инсанарни яшамиш жезвайди я, хьанвайди я, учёныяр, и алимар, илимдин кандидатар, докторар, ибур вири гьа и чилелай акъатнавайди я, гьа и тӀебиатди вичин чӀехи авуна. Мад за ваз вуч лугьун, Кьасумхуьруьн чилер гзаф хъсанбур тирди чаз лагьана вирида чизва. Чаз Аллагьди вичин патай чаз ихьтин купул ятар ганва. Им чаз Аллагьди вичин патай ганвай савкьват я. И купул ятар, ибур, и зданияр жедалди фадлай авайди я. Виликдай вини хуьрерай купул цихъ къведа лугьуз инсанар къвезвай тир кӀвачи-кӀвачи кӀарасарни гваз. КӀарасар гваз вучиз къвезвай тир лагьайла, инал Шейх Ибрагьима йифер ийизвайди я, хъсан касди. Гьада лагьаналда, и яд, им гьар уьзуьрдиз дарман я, им гъиляй акъудмир лагьана. ГьакӀ хьайила и кӀарасар кудай ихтияр авач лугьуз чи халкьди, патав кӀарасар гъиз, цӀаяр хъийиз гъана, чанар гьабур авайди я, гьана цӀаяр хъийиз чпин леченияр ийиз хьанвайди я. Ахпа Аллагьди рагьмет хьурай кьейибуруз, авайбур чанар сагърай, и зданияр эцигна, ина гзаф хъсан условияр аваз, инсанриз чи жедайвал, кьадар чпивай жедайвал атана, отдыхать ийизвайди я. Маса районрайни къвезва, маса нациярни къвезвайди я, даже Урусатрай къвезвайди я, даже ва исятда гзаф урусар, зун гьар йисуз почти къвезвайди я, ина са йисуз даже кьве сефердай вахтарни жезвайди я. Ина хъсандиз леченияр ийизвайди я, хъсан условияр авайди я, персонал гзаф хъсанди я, духтуррилай башламишна, санитаркайрилай алатна, вири чпин чкайрал алайди я, хъсандиз кьиле тухузвайди я чпин везифаяр. ГьакӀ хьайила чаз Аллагьди вичин патай ганвай и чкаяр хвена кӀанда, гила чна и чи гилан цӀийи кьилелай цӀийи зданияр эцигзава, цӀийи планар ава, гьабурни чпин кьилиз акъатрай, чи халкьдиз генани хъсан хьурай, чи яшайиш артух хьурай, чи халкьдин кьил вине хьурай. И карди чун гзаф шад ийизвайди я. Аллагьди хуьй вири, Аллагьди агакьарай вири рикӀе авай хиялар, вири сагъ-саламат хьуй. Ваз Лезги чӀал чизва, урус чӀал чизва, табасаран, агъул. И муг магазин вегьеда, чӀехи магазин. Гьаниз фейила ваз гьи халкьар ванер къведани? Гьаниз гзаф табасаранар къвезва Хив райондай, агъулар, гьар чпи чӀалал рахада, вири къачузвайбур, фалай башламишна къачузвайбур гьабур я. Гьахьтин движение ава, гьахьтин чӀехи магазин эцигнава, гьар са шей авай вири, вуч кӀан хьайитӀани гьана жагъизва. Аллагьди хуьй, мадни хьурай гьахьтин магазинар чи районда, чи Кьасумхуьрел, мадни авадан хьурай чи Кьасумхуьр, я Аллагь. Чаз ихьтин ватан, чи ватан им виридалайни чавай, гьарда чи ватан кӀанзавайди я, чаз чи ватан виридалай артух тир чӀал чаз чир хьана кӀанзава. Чаз адан къимет чир хьана кӀанзава. И чун яргъал чкайра яшамиш хьанвай хьайила, заз и ватандин къимет генани чир хьанва. Им гьихьтин тӀебиатдиз гзаф ихьтин чкаяр редко авайди, авай туш. АтӀа заз рикӀел хкана кӀанзава, сара маса чкадал лагьайди я. И грузинри хьаналда, му, Аллагьди чилер пайдай вахтунда грузинри геж хьаналда. Геж хьайи Аллагьди лагьана ваз, геж хьана хьи, куь вучиз геж хьана? Вичел лагьаналда ихьтин халкь я, санал кӀватӀ хьана, тӀуьн-хъун ийидайла, гьанал ихтилатар ийиз хьана, гьакӀни чун геж хьана. АкӀ ятӀа лагьана Аллагьди, куь жумартвал акурла, куь гьахьтин дружба, куь авайди гьуьрмет акурла, заз куь гзаф хуш хьана лагьана, закай и заз тунвай чил лагьана, квез гуда лагьана. Грузинриз гьахьтин чил гана, абхазри чпин чил, чпи пай лугьузва, чпиз гана лугьузва Аллагьди, грузинри чпиз. Гьа грузинрин чилни хъсанди я, абхазрин чилни хъсанди я. Ну, чи чилни са тӀимил кьванни гьабурулай агъуз авач. Чаз грузинриз Боржоми ава, чаз чи Рычал яд ава. Грузинриз чӀулав гьил ава, чаз чи Каспи ава. Чи халкь гьабурулайни белки грамотный, артух жеди. За гила гьабур мухьаммазач, инсанар вири сад я, вири сагъ-саламат хьурай, дявеяр санани тахьурай. Ну, чи чилер са кӀусни агъуз авай туш гьабурулай. Чи чилер ичӀи хьана, ина катзава ман инсанар. Вучиз катзава, кӀвалах авач икӀ лугьуз. КӀвалахни жедайди я, инсанрин рикӀе, къене рикӀ хьана кӀанзава. Ихьтин чилер санани авай туш. АтӀа Северда, Уралда, Сибирьда даже тар такур инсанар авайди, ичӀи жеда чин тийиз. Чи чилел са семечкадин гадар хьайитӀа, семечка акъатзава. Чи и чилер, гьа и чи Кьасумхуьре, гьихьтин, гьа и Рычал ядни ава чаз, шафран ичер, гьар жуьредин емишар жедай чилер ибур, вуч цайитӀани жезвайди я. Ибурал алахъна не только чи Кьасумхуьр райондал, гьакӀ маса чи лезги районра гьар са шей цан куьрелди вилик экечӀна, кӀвалахна, и чилер къарагъарна, и чилел кӀвалахдай инсанар, инсанарни авайди я, гьабуру вилик кутуна, кӀвалах ийиз тадай лидерар кӀанзава чаз. Ну, гьахьтин заз аквазва, чаз авазва гьахьтин инсанарни, исятда чи чилер къарагъарна, чаз багълар кутуна, чи халкьдиз кӀвалах ийиз башламишиз, чир ийиз тазвайбур, ийизвайбур. Гьахьтинбурни ава, гьахьтинбур мадни хьурай чаз, чи стхаяр гьахьтин викӀегь, белки чи вири чилер гьакӀ къарагъна, чаз чи аялар, чи несилар гьа чи чилерал чпи къазанмишиз, чпин чилел яшамиш жедай югъ белки чаз акун. Сагъвал гурай, гьич садрани дяве тахьурай, я Аллагь, чи чилерал, чи аялриз, чи несилриз, вири бахтлу хьурай. Саламатдиз хьуй вири сагърай чи лезги чилер, лезги хуьрер. За Кьасумхуьруьн юкьван школа кӀелайди я, са йисуз, Рухунрин муьжуьд лагьай класс куьтягьна за, ахпа чи ЦӀийи Макьа школа хъанвачир. КӀуьд лагьай классдиз ина кӀелна, ахпа Чуьхуьр школа хъана, 10 йисуз Чуьхуьрда куьтягьна. Абдурмазанович, куьне Кьасумхуьруьн кӀелайди я? Са йисуз кӀелна. РикӀел хкун кьван, юлдашар. Кьасумхуьруьн школа за кӀелдай вахтунда виридалай хъсан школа тир, хъсан муаллимар авай тир. Абдуллаев Рамазан, Абдуллаев Рамазан воспитатель тир, школа директор тир виликдай. Ахпа гьам Аллагьди хьанвай Шабанов Нисрет, гьам историк тир, гьам чаз, заз история тарс тир. Ну, заз гьахьтин тарс гудай муаллим, заз историядай заз акун хъувуна туш, за институтдани кӀелна, школайрани кӀелайди, Кьасумхуьруьн къведайла, гьала кьулухъни. Гзаф хъсан муаллим тир ам, вичи предметни чизвай тир, хъсан директорни тир, вичиз рагьмет хьурай, я Аллагь. Ахпа и рикӀел хкана кӀанда и ФатӀимат Рашидовна, гайиди я ваз тарсар? Химия, хъсан химия тарсар гузвай вичи, гьадазни рагьмет хьурай. И Телмо муаллим заз урус чӀалан тарсар гайиди я, гьадахъ галаз къе чна интервьюяр къачуна, гьамни вичи чан сагъ хьурай, яргъал уьмуьр хьурай вичиз генани. Хъсан муаллим я, заслуженный учитель Республики Дагестан я. Ахпа математика тарсар чаз и Миланов Шарафудин лугьудай муаллим, квез ван ятӀа, гьада гайиди я. Гьамни хъсан муаллим тир, ам классный руководитель тир чи. Гьамни ихьтин гьуьрмет къазанмишнавай инсан, рагьмет хьурай вичиз, я Аллагь. Лавха чидани муаллим? Лавха муаллим. Физкультура гузвай. Вирида рикӀ алай муаллим тир ам. Гьада хъсан муаллим тир, чи предмет чизвай тир. Ахпа гьадазни рагьмет хьурай. Вичин амай балаяр, хтулар, гьабур яргъал уьмуьр гурай гьабуруз. Сагърай, гьуьрметлу юлдашар, чан сагъ хьуй, чи Кьасумхуьр генани гуьрчег хьурай, генани чаз къуватар гурай, генани чун девлетлу хьурай, сагърай куьн. И Абдул Рамазановичан уьмуьрдин юлдаш Зоя Шефиевна, Кьулан СтӀалрин юкьван школадин директордин заместитель. Гьам ада урус чӀалан тарсар гузва, тушни? За квез лагьана, адан диде Нина Сергеевна педагог тир, заслуженный учитель России, народный учитель Республики Дагестан. Вичин дидедин кӀвалах давамарзава, хъсан учительница. За абур кӀвализ са шумудра фейиди я. КӀвализ фейи чин ачухна, хъсан тӀямлу хуьрекар эцигай чи вилик, дустар. Чухсагъул, чан сагъ хьуй, зи патай саламар лагь. И ктаб русско-лезгинский словарь я. Им ахьтин заслуженный учительриз, заслуженный учительриз целамаз заз и завод точной механикидин директорди. ГьакӀ хьайила, Зоя Шефиевна гьа списокдик акатзава. И ктаб за тӀалабна агакьарун гьада. Обязательно. И саламарни це. Сагърай, валлагь. Сагърай, чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Алай вахтунда чун санаторийда «Купул ятар» лугьудай. Авазва чун кабинетда, духтурдин кабинетда ава, зи патав акъвазнавайди. Им духтур я, Садиков Гуьлмагомед Гамзатович. А патал акъвазнавайди ам Саидов Аслан Саидович я. Гуьлмегьамед духтур, куь бине заз чизвайди гьина ятӀа, куь Кашорхуьряй, точно? Зи рикӀел алама, зун муаллим тир Мижгуьлдал, куь олимпиададиз тамай химияда. Гьа вахтунда куьне шумуд чка кьуна? Сад чка. Сад чка. Школа гьикӀ куьтягьда? Школа куьтягьна хъсан тир, нормально куьтягьна, мединститутдиз поступать хьана. Хорошо. РикӀел хкин куь дах. Ибурун дах Гьемзет халу, ам хъсан педагог тир. Ада гузвай тир тарсар химиядини биологиядини. Туш ятӀа? Амма детский, АрхитӀа авай детский домдин воспитатель хьанвайди я. АрхитӀа юкьван школада тарсарни гайивайди, химиядини, биологиядини. Ахпа гъейри, чи кӀвале, чун АрхитӀа яшамиш жезвай чи кӀвале квартирантни хьанвайди я, са шумуд йисуз. Гуьлмегьамед, куьн гьи хуьре хьана, куьн Мадиниз иштяйди АрхитӀа хьанвайди я? Куьн Кашкин. Кашкин. Ахпа заз и са кӀвалах ван атайди я, ма, куьн мединститутдиз гьахьдайла, квез балл агъуз вегьена, ма, комиссияда, экзаменационный комиссияди. Ахпа куьне арза кхьена, цӀийи кьилелди ахкал квез артух хьана балл, куьн кьабулда. ГьикӀ кӀвалах я? За физикадин экзамен гахкайди комиссиядиз. Эвелда квез янавай гьи къимет? Эвелда янавай неудовлетворительно. Неудовлетворительно? Да, да, да. Потом, короче, куьн кафзачир, ма, уже. Конечно. Ахпа арза кхьена куьне? Арза кхьена с председателем комиссии, комиссионно сдал экзамен. Ахпа куьн? Потом я сдал основные экзамены тоже. ГьикӀ куьтягьна мединститут? Гьи факультетдиз гьатна куьн? Лечебное дело. Лечебное дело. Да. ГьикӀ куьтягьна, гьи къиметралди? Ну, куьтягь хъсан къиметралди, за гьамиша повышенный стипендия хьайиди я. Куьтягьна хьизди. После института по направлению Брянской области фена. Гьи областдиз? Брянской. А, Брянская. Шумуд йисуз кӀвалахна? Муьжуьд йисуз кӀвалахна. Ахпа куьн хтана? Ахпа хтана, им, сифте кӀвалахна Агъа СтӀалдал, врачебный амбулаторияда. Алай вахтунда кӀвалахзава заведующий отделением реанимации Сулейман-Стальской ЦРБ. И дополнительно Купул ятарин за 92-го года больной консультировать ийиз, кьабул ийиз. Хъсан, квез хъсан врач яз акурди, квез шаланин кӀвалах гана. Куь тӀвар ганвани квез заслуженный врач? Заслуженный врач Республики Дагестан. Яни, мубаракрай. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда заз, зун халкьарин заз чизва ман, квекай рахазвайди халкьар хъсан духтур я лагьана. Куь чан сагъ хьуй. Сагъ хьуй. Куь консультацийриз, поликлиникайриз, сан приёмный. Куь чидайбур куь кӀвализ къвезва, куь акурла хабар кьазва, куьне кьабулна квек жедай куьмекар инсанриз гузвайди я. Куьне халкьдиз къуллугъ ийизва, куь чан сагъ хьуй, квехъ генани агалкьунар хьуй. Куьне, Аслан духтур, гьи йисуз куьтягьна медицинский институт? 2002 лагьай йисуз куьтягьна за. Гьана улух. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, Аслан духтур, Бирдах Саид духтур. Гьам заслуженный врач Республики Дагестан, исятда ял язва пенсияда. Заслуженный отдых. Заслуженный отдых. Абуру бине язва Мигра, точно? Я, я. Мигра атана по направлению хтана кӀвалах хьайиди я ина. Ахпа ина амукьна, исятда Кьасумхуьруьнбуруз виридаз физвайди я ам, Мигра физвай туш, ам виридаз Кьасумхуьруьн физвайди я. Ада еке гьуьрмет къазанмишнавайди Бирдахди, Саид духтурди, и хуьруьн, чи районда, чи районда лагьана кӀанда. Ахпа еке гьуьрмет авай кас, вич саламар лагьай зи патай, вичин чан сагъ хьуй. Обязательно. Куьне ина авай шумуд йис я куьне кӀвалахиз? Ина са пуд йис я кӀвалахиз и Купулцик. А так Кьасумхуьруьн скорыйдални кӀвалахзава за. Скорыйда авани куьн исятда? Исятда данный момент авач, полностью Купулцик переходить хьанва. Постоянно основада аваз. Ахпа, ну, гьакӀ я. Миграгъиз хъфизвани куьн? Арабир, Варегъиз хъфизва. Абур хъсан чкаяр я, абур. Хъсан природа авай чкаяр. Ахпа, Гуьлмегьамед духтур, иниз гьи чкайрай къвезва, гьи областьрай къвезва инсанар отдыхать? Ну, алай вахтунда иниз гзаф инсанар къвезва, заз лагьайтӀа чизва санаторий, кӀелзава интернетда, что есть санаторий авазвайди, просто есть у нас основной ихьтин использоваться шей в лечебных целях, это радоновые ванны. А радоновые ванны, ихьтин дефицитные ванны, ну, маса чкайра авач, са чкайра авач, Пятигорске есть. У нас естественный радоновый зон, радоновые источники здесь, на этих радоновых источниках и кӀвалах организовать авайди. ГьакӀ къвезва больной. Кьвед лагьай вопрос авазвач на использоваться в лечении нафталан. Нафталанотерапия раньше организовать Бакудиз физвайди, Азербайжанда авай шей я. Ахпа исятда гьа кӀвалахарни чна ина кардик кутунва, больные получается. Ахпа эффективностьни авазва. ГьакӀ больнояр къвезва чаз Москвада, Подмосковьеда, Ленинград, Уралда авазва больнояр. И йисуз даже целый са семья хтанва Камчаткада. Йо, гьана. Три недели здесь лечились, лежали. Ну, регьят хьана, регьят хьана, къведач хьайи. Конечно, регьят хьана, они все благодарны и врачам, и медсестрам за лечение, за отношение к ним. Ина и цӀийи зданияр эцигзава, корпусар эцигзава ван атана, вакӀ лагьай? Авазвайди, уже эцигиз башламишнава, котлован ягъизнава, и за чи подготовительный. Гена хъсан жема, условияр хъсан жеда. ЦӀийи аппаратар хкида медицинский. Это цӀийи корпусар жеда, цӀийи санаторий жеда всероссийского значения. Хъсан жеда. Ахпа, Аслан духтур, ина гьи азарриз куьмек гузва? Ну, лезги чӀалал обычно лугьузва, и санаторий Купул ятар гьакӀ лагьанва, основной гьа Купулар я, ревматизм, ревматоидный полиартрит. Ахпа, в основном костно-мышечной системой связанные патологии. Куьне абур рапарни язва? Параллельно и стационарно, абур вири организовать авунвайди, вири ийизвайди как положено. Гуьлуьгъа, дуьз лагьа, ибурал тариф бир. Вун иниз гьар йисуз къвезвайди я ман. Гьихьтин чка я ман, и духтурар гьихьтинбур я? Зун гьар йисуз къвезвай, за гьана лагьана, зун кьуд-вад йис зун тарсабаз, зи йисар зун кьве сефер къвезвай хтанвай. Иниз къведалди хъсанзавай тушир гьал. Иниз атана, короче, куьмек гана. Куьмек гузвайди я, духтурар вири хъсанбур я. Гуьлмегьамед духтур, ви чан сагъ хьуй, конечно, на куьне башламишайди зун и лечение, заз рекомендацияр гайиди, заз атунини, гьани лечениени гайиди авурди чпин чаз, заз. Ай, авай персоналар вири чпин чкайрал алайди, порядок ава. Вири столовыйда виридалай хъсан тӀуьнар гьазурзава, Аллагьди хуьй чеб, медсестраяр, вири уборщицаяр, гьар вичин чкада уборщицадилай башламишна, вичин чӀехи врачдилай авуна вири чпин чкайрал алайди я, вирида куьмек гузвайди я, жаловаться жедай, наразивал жедай кар ина авай туш. Им лап хъсан чи лезги халкьдиз Аллагьди вичин патай ганвай савкьват я, яд. Им чна хвена кӀанда, гьа хуьз гила алахънавай чи рухваяр сагърай, я Аллагь, эцигна санаторияр, чка генани ашкара ийизвай. За гзаф Дамахзавайди я, чун Урусатра хьана гзаф жегьил вахтар вири гьана фена, северра, это, Уралра. Ана авай инсанриз ихьтин чкаяр аквазвай туш. Ихьтин тӀебиат, ихьтин са тӀветӀ-ветӀ авачир, ихьтин хъсан, ихьтин гьава, и редкость я валлагь, чи Кавказда ихьтин чкаяр. Именно и чи Кьасумхуьруьн, амма тӀебиат виридалай хъсан я. ГьакӀ хьайила заз гзаф, зун шад я гзаф. Зун гьар йисуз атайла, зун даже лечениедилай гъейри, зун и халкьдихъ галаз рахазва ман атай. Чаз атай вахтунда урусар даже Якутияда ава, Ижевскида ава, Пермский крайда ава, Астраханда ава, урусар врачар ава. Гьабур, зун гьабурухъ галаз рахаз, гьабур захъ галаз танишна, даже телефонар за исятда праздникар поздравить ийидайбуру. Гьабурун гьевес акурла, гьабуру зи ватандин, зи халкьдин тариф акурла, заз гьакьван шад жез, заз тариф залай авурди хьиз, гьам гьакӀ гекъун, залай авурди хьиз. Гьакьван ам шад я зун зи ватандал, зи ватандал, и чкадал атай, маса патай атайбур чеб разивилелди, шадвилелди хъфин, гьамани чи бахт я. Мадни берекат хьурай, Аллагьди хуьй куь чан, духтурар, стхаяр, чи чан халкьдиз гьуьрмет ийизвай, чи халкьдиз лечение ийизвай, чи халкь хуьзвай, квез генани къуват хьурай, я Аллагь, куь балайрикай, куь хизанрикай куь рикӀиз регьят ийиз, квез яргъал уьмуьр гана, куьне чи халкьдиз къуллугъ ийидай рикӀин шадвал, чандин сагъвал гурай квез, я Аллагь. Яргъал уьмуьр яшамиш хьурай, дяве тахьурай, ислягьвилелди, ислягь дяведиз са касни тахьурай, я Аллагь. Ислягьвилелди, ислягь инсанар лечить ийидай, сагъламвал хьудай сагъвал гурай квез. Мегьамед духтур, СтӀал духтур, и кӀвалахзава, иниз къвезва инсанар патар. И северный Дагъустандани къвезва, аваркаяр къвезва, къвезва, даргинкаяр, кумачкаяр, иниз, абур зун къвез, капельницаяр заз къвезвайди я. Абур атайла и условияр аквазма инава, инава и работникар аквазва. Абур гьикӀ кӀвалахзаватӀа, гьикӀ килигзаватӀа, духтурар аквазва. Ибур акурла абуруз кьве лагьай сеферда къвезва, пуд лагьай сеферда къвезва. ГьакӀ хьайила куьне, куьне къведа чи райондин, чи халкьдин авторитет хкажзава. И санаторийдин авторитет хкажзава. Квехъ агалкьунар хьуй, куь чан сагъ хьуй. Зун гзаф шад я чаз, чи халкьдиз куь хьтин рухваяр авайди, куь хьтин духтурар хьанвайди. Сагърай куьн. чилер, лезги чилер лугьуда. Алай вахтунда чун Кьасумхуьруьн центральный больницада ава. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, 2021 лагьай йисара коронавирус азар акъатна чи халкьариз гзаф тадияр ганвайди я, чи лезги халкьдиз, чи районда авай агьалийриз куьмек ганвайди я. А вахтунда и районный центральный больницада. Чун алай вахтунда аваз процедурный кабинетда. Куь тӀвар жуван? Мусаева Сакинат. Куьн шумуд йис я кӀвалахиз? Чна за сабар йисар, почти по 39-40 лет. Я. Чухсагъул квез. Чна вучиз куь кабинетдиз атана лагьана куьне хабар кьуртӀа, за инал са шумудра иви гайи. Куьне дамана хъсан иви къахчуз квез. Куь атай клиентрихъ галаз абуру хъсан рахазва. Квез куь опыт, куьн лайих я куь ийизвай кӀвалахдиз, куьн кӀелна куь хъсан духтурдикай кӀватӀда. Чун тамам квез чухсагъул лугьуз. Куь чан сагъ хьуй, куь генани агакьун хьурай, куьне халкьдиз еке куьмек гана, халкь кӀеве кӀватӀайвал. Гила гъиле кьве гаф жувани. Гьа йисар алай чаз как раз гьа авайди ковиддиз хьайивайди я, а как раз и кабинетда чаз амукьна, организоватьна, и процедурный кабинетда чна амукьна. И ковиддин рапаряда авай хьана, чаз хкана иниз гьа коронавирусдин абур, коронавирусдин абур рапар, гьа ина чна гьабур компонентар хьана чаз Спутник Лайтни, Спутник Ви, гьабур чна са шумуд абур авай, хкана чаз ина отдельный холодильникни ава, гьана хранить ийиз хьана, ахпа чна къвезвай абур, больнойяр, чна пациентар, гьабуруз ягъиз хьана, гьар юкъуз йикъа чаз самбар инсанар жезва, йикъа са 100 кас кьван жезва, гьабуруз ягъиз первый компонент, ахпа вацралай второй компонентни ягъиз хквезва гьабур. Виридаз гьакӀа ягъайди я, гьа и ана процедурный кабинетда чи медработникрин вирида ягъайди я, маса районрайни къвез ягъайди чаз. Ахпа и чи халкьдини атана участвоватьна вирида ягъайди я, даже благодарностьар лагьайди я, са бурухъ фидайла, чпиз внимание гузвай хьана, чпиз даже Путиниз благодарностьар лагьайбур хьайиди я, чухсагъул, чаз ихьтин внимание гана, чаз и вилик пад кьазвайди коронавирусди лагьайди гьакӀа. Амурди вири халкьди авурди я. Чун конкретно куь патав атанвайди квез чухсагъул лугьуз. За чиз куьне гьикӀ кӀвалахзавайди, куь такабурлу инсан, квез терпение ава, иниз гьар жуьре инсанар къвезвайди, гьар жуьре характер ава. Куьне абур виридаз яб гузва, вирида секинарзава. Абур иви къачуни бязибуруз четин кӀвалах я, иви гуз дакӀанзавайбур авайди. Абур иви къачуна, куьне анализар гахкузва, квез чухсагъул, куь чан сагъ хьуй, куь чкадал. Чан сагъ хьуй куьн. Чан сагъ хьуй. Чаз гьавайди гузвай тарсар гьахьтинбур тир, ма чаз кӀвалах ая лугьузвай тир, чаз преподавателар кӀелзавайди дани гьахьтинбур тир, они всегда, всегда требовали всё. За чиз вез больницада мад машкияр чиз медсестраяр абур рахаз жезвач абур, инсанрихъ рахаз жезвач абуруз. Квез рахаз жезва. Данан куь чкадал куь чухсагъул, квез чухсагъул, куь патахъай. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, и кьилди больница къачуна хьи, и больница еке кӀвалах тухунвайди. И инфекционный отделдин заведующий Халидова Салихат Ахмедрасуловна. Гьада еке зегьмет чӀугунвайди. Гьадаз и чи гьукуматдин президент Путин Владимир Владимировича вичин патай почётный грамотани ганвайди. Лагь, гила кьве гаф жувани. Сагърай вахъ куьн, куьне куь везифа намуслуди жез акъудзавайди я. Атай инсандиз дармандилай гъейри меци, духтурди меци инсан сагъарзавайди. Гьакьван намусдивди куьне куь кӀвалахзава, куь чанни сагъ хьурай квез, куь балаяр сагърай, квез генани еке агалкьунар хьурай куь кӀвалахда. Мад за тӀалабда квекай, гила къвезвай жегьилар гьелбетда уже дегиш хьана масабур я, гьа квез ухшар авай, гьа куьне авайдализ иер жегьил рушарни авай тир квехъ галаз кӀвалахда. Жегьил хтанвай. Гьабурузни квелай пример къачуна, гьахьтин рикӀ тур гьабурун къене, гьахьтин са зегьметни чӀугуна кӀанда куьне, чӀугу квез гьахьтин сагъ хьурай чанни, я Аллагь, сагърай. Сагърай куьн. ГьакӀни чи заведующийдини гзаф кӀвалах авурди я, Али Омаров, гьамни лап хъсан, исятда чи главврачни хьанва, гьадан хъсан кӀвалах авурди я, гьа и абур паталди, ковид паталди гьадани гзаф зегьмет чӀугурди. Гьуьрметлу юлдашар, чна чун аваз алай вахтунда Кьасумхуьруьн центральный больницадин главврачдин кабинетда. Мевлудин Мамедович, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Чун атанвайди квез мубарак ийиз, куь должность цӀийи, куь главврач хьиз тестикьарнава. Чун гзаф шад я кӀвалахдал. Не только зун. И за чидай кьван инсанар вирида лугьузва гьам лайих тир, гьаниз фад эцигна кӀанзавай тир за и должностдал. Чна, чаз кӀанзава куьне хъсан кӀвалах авуна. Чи центральный больницадин кӀвалах вилик тухун, порядок туна кӀанда и стационарра, гьанра. Им къвезвайбур хьтин кесиб инсанар ава санал. Са тӀимил пул авайбур ава, платный. Яни Питердиз физва, Москвадиз физва. Иниз къвезвайбур пенсионерар, кесиб инсанар я. Абуру и стационар. Гьана порядок туз тӀалабун гьахьтин квез, куь чан сагъ хьуй, чна чи съёмочный группа патай и русско-лезгинский словарь. Им хъсан ктаб я, им магазинра гузвайди туш. И ктаб акъуднавайди зи пул, вичин пулни акъуднавайди зи имедин хва, и Каспийский шегьерда кардик квай завод точной механики авайди. Ам генеральный директор я, заводдин хозяин я ам. Гьада акъудна им чи лезги школайриз, гьаниз рекье тунва. Ахпа за гана са кьадар ктабар лагьана, ихьтин хъсан лайихлу лезги хвайриз лагьана, подарок лагьана. А списокдик куь акатзава. Заз куь фадлай чизвайди я, заз куьмек авуна, зун учётда авайди как диабетик. Ахпа обращаться хьайила, инсан идалди. Куьне ихьтин куьмек авайди зун гзаф шад я, лично зун как главный врач хьана. И ктаб квез квез. Чухсагъул, чан сагърай, Аллагь рази хьуй виридалай, квелайни, за и больницада кӀвалахиз 2009 лагьай йисуз, сифте участковый терапевтдиз кӀвалахна. Ахпа закай заведующий поликлиника хьана, гила уже са кьвед-пуд вар жезва уже главный врачдин обязанностар выполнять ийиз. Ахпа куьне лагьай гафариз чна внимание гуда, действительно, иниз къвезвай инсанар, начагъ инсанар я къвезвайбур. Чакай куьмек кӀанз къвезвай инсанар я, са справка кӀандиз или са заключение кӀанз къвезвайбур туш, действительно, атана вичиз куьмек авуна, дарман къачуна хъфизвайди. ГьакӀ хьайила за чи духтурризни гьамиша лугьун ийизвайди я, икьван гагьдин лугьузвай тир, инсандиз атанвазни сифтени-сифте шаддиз рахана кӀанда инсандихъ галаз. Гьадан гьалдикай хабар кьуна кӀанда. Гьадахъ галаз хъвер алаз рахайла, уже атай больнойдиз регьят жезвайди. Вичин гьалдикай хабар кьурла регьят жезвайди. А дарманар уже кхьизвайди я, хъурай лагьана гьада, соблюдатьрай лагьана. Гьадаз чин чӀурна хъфейла, адаз уже гьикӀ жезвайди вичин начагъвал, лечение авачир хьиз гьадаз. Вичиз внимание тагайди хьиз. Гьам экъечӀна, куьне лагьайвал, физва ахпа маса клиникадиз, частный клиникайриз физва, Москва, Питер. Исятда гьукуматди, чи правительстводи ва гьакӀни главайрини, гьабуруни поддержка ийизва частный клиникаяр, чи ана авачир исследование аваз хьана хьайитӀа, ахпа алад лугьузва багьанриз. Если государственное учреждениеда чаз аппарат авачиз хьана хьайитӀа, КТ, МРТ или УЗИ, чавай ракъуриз жезва гьабур. ТахьайтӀа, алай вахтунда чаз вири аппаратар ава, КТ-ни ава, экверизни вегьиз жезва, УЗИ-ярни ийизва рикӀин, ахпа внутренний органри УЗИ, вири алай вахтунда условияр чи центральный районный больницада авазва. ГьакӀ хьайила эвер гуз кӀанзава чи халкьдиз, внимание гун тийиз хьайитӀа чи духтуррин патай, или атана чпиз герек тир, лазим тир лечение тахьана хьайитӀа, мад зун вирида чизва и райондин къене, атурай, лугьурай вирида, за вилик пад кьуна авай замечанияр арадай акъудна кӀвалахда. Сагърай. Куь школа са кӀелда институт? Чна, за 2007 лагьай йисуз. Махачкъалада кӀелна? Махачкъалада кӀелна, ахпа са йисуз лечебный факультет, зун фена Москвадиз, гьана интерны проходитьна са йисуз. Куь дах Мамед духтур и зубной врач, точно? Куь хизан духтур хизан я? Хизан вири духтурар я. Юлдашни духтур я? Юлдашни акушерка я чи родильное отделениеда, мамадин кӀвалахзава, вахарани ина кӀвалахзава, гьабур кьведни духтурар я. Чухсагъул. Сагърай куьн. Чан сагърай. Агалкьунар хьурай. Чан сагъ хьуй, Мевлид стха. Чан сагърай, квелай Аллагь рази хьуй. Чухсагъул. Мевлидин чан хва, аял хьиз жуван духтур. Аллагьди хуьй вун, конечно, вун хьана чаз гзаф шад я, вучиз лагьайтӀа вун жегьил я, ваз гележег ава. Ваз ви воспитаниени ава ахьтин. Заз акуна, атӀа ковид куткай вахтунда чи халкь, ковид галай тавур хизан чи районда, мабурукай зун рахадач, чи районда навряд ли амукьнава. Гьа куьтягь хьайибурни хьана, куьмек гуз тахьана, ну, чӀехи баяриз куьмек хьана, заз лично чизва куьне гзаф зегьмет чӀугунвайди. Куьн Аллагьди хуьй, гьахьтин рикӀ туна, за исятда яб гана, гьа на лагьай гафар зи рикӀяй авайди я, за ваз лугьуд лагьана. Ну, квез чизва, чухсагъул. Куь куьмекдалди, зи юлдашди лугьузвай тир, ковид, куь куьмекдалди им стационарда катхьуна, им кӀвачел къвалда амайди. Сара положениеда акъуднавайди, чухсагъул, передбачна. Чан сагъ хьуй, чан хва, Аллагьди хуьй, ваз мадни агалкьунар хьурай, къене рикӀ туна, хъсандиз кӀвалахал, жуван халкьдиз зегьмет чӀугун кӀанда. Гьа зегьмет амукьда, вири шейэр квахьда, зегьмет, гьуьрмет амукьда. ГьакӀ ви къеневай рикӀ, ви гафариз авурда гьатна, заз шад хьана. Гьа рикӀе, гьа гьахьтин хиялар аваз кӀвалах ая. Аллагьди сагъ хьурай квез. РикӀ шад хьурай, Аллагь рази хьуй, чун куь къуллугъда гьамиша авайди я. Гьакимя, чан сагърай. Сагърай. Алай вахтунда авазва Кьасумхуьруьн центральный больницада, авазва чун кабинетда, биохимиядин кабинетда. Ина ийизвай анализар биохимический анализар я. Куь тӀвар вуж я, вах? Зи тӀвар Эльвира я. Эльвира я? Эльвира я. Ахпа захъ галаз Сабрина лугьудай, Сабрина лугьудай рушан кӀвалахзава, исятда лагьай беш, ну, а так гьадан кӀвалахзава, чун кьве кас я, кьве кас я вини кӀвалахиз. Зун вучиз иниз атанва, зун куь учётда авайди я, за иниз йиса кьве-пудра къвез анализар гузвайди я, зак сахар диабет квайди я, куьне сахардин анализарни ийизвайди я, туш? За лагьана кӀанда, куьне иви къачудайла, инсанвилелди къачузва. Гьич хабарни жеч инсанди иви къачудайла. Ийизвай анализар куьне дуьзбур ийизва. Ахпа куь инсанвал квек. Квек квай инсанвал. Ма гьахьтин куьн кибур мад авайди я. Заз квез чухсагъул лугьуз тавайди я. Куь чан сагъ хьуй, квек агалкьунар, куь балаяр сагъ хьуй, хизанар сагъ хьуй куь. Аллагь рази хьуй. Квез Аллагь куьмек хьуй. Лагь кьве гаф жуваз кӀвалахай. Куьн шумуд йис я кӀвалахиз? Уже 40 йисар я за ина кӀвалахиз. Конечно, заз зи кӀвалахал гзаф рикӀ алайди я. Куь специальность и анализар? Да, специальность, да. Я фельдшер-лаборант по биохимическим анализам. Ахпа, ну, вроде бы стараемся, чтобы инсанар, зи пациентар довольны яз хъфидай. Это самое главное. Чтобы гьабуруз ихьтин жувавай жеда, рикӀ дуркӀун, жуван дуьз кӀвалах авун, рекье туна, гьабур шадиз рекье турла, жуван рикӀикай гар кӀвахьда. Вот это самое главное, чтобы гьабур довольны хьайи вахтунда. Вот что я могу сказать. ГьакӀ жуван халкьдиз къуллугъ ая, гзаф хъсан кӀвалахиз куьне, квел халкь рази я. Эгер куьн са чӀуру амаватӀа, йис къведачир. Нет, конечно, больнойяр чаз югъ-къванвай гзаф жезва, къвердавай гзаф жезва. Инсанар гьар жуьре характер авайбур ава, абур атана куь патав къвезва, куьне абур секинарзава, абур иви къачуна анализар ийизва, зурба кӀвалах я. Конечно, клиент